Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Ah, mwe bantu mwe bantu bakwa Lesa, lero ni pa Monday, twakwata amalilo, twakwata amalilo mwe bantu bakwa Lesa. Rest in peace to Kabamba. Mwe bantu bakwa Lesa, Kabamba atusha. Sad development mwe bantu bakwa Lesa, sad development, sad development mwe bantu, sad development, sad development mwe bantu bakwa Lesa. Kabamba omunesu watusha mwe bantu bakwa Lesa, Kabamba afwa. Chavipa mwe bantu bakwa Lesa, umunesu Kabamba. Sad development mwe bantu bakwa Lesa. Kane fyo winga chipilibula chalo ifyo chaba. This is a sad news, sad news. My people, my friend has died. I don't know now I'm going to interpret these things. Sad, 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 sad. Ah. Umuntu amoneka achitapo recover. Ah, ane fyo nga filanda mwe bantu natimishi bishefi. Ubushiku wa chisangwesha po nomba line fye achibuka ku fye bwino nomba line baisangwesha ku oxygen. Ah. Ah, we charo na chena mwe bantu bakwaresa kane fyo ngaranda. Ah. Teri ashidi suma mwe bantu bakwaresa oro ni panono. Teri ashidi suma. Umunesu. Ah. Teri ashi mwe bantu bakwaresa. Teri ashidi suma oro ni panono. Wa mukuka. Ah, lili ashidi lya biperi. Tamulisibireko. Ah, apaso ndefuma, ndefuma ndero ndeya kunani huko. Ndi mlodi. Eh. Tawamitumire foni. Na bamie baka. Okay, ba tabarangisha bode. Ah. Okay. Mm, awe lya shidi abipa ba Zambia. Lya shidi abipa taliwe moro nipa nono. Lyakosa after omuntu aba bwino futi mwe bantu bakwaresa. Awo Kabamba omunesu atusha mwe bantu bakwaresa. Ba emkwa eh Kabamba wafwa. Emkwa. Mm. Mm. Awo Kabamba Kabamba wafwa. Eh. Sad development. Sad development. Bawe yakosa tafiweme. Yeah. Okay. Karen. Mwe bantu bakwa Lesa umunesu atusha, umunesu atusha kabamba. Kufwa fye uli umwaice mwe bantu bakwa Lesa. Nefyo wingaficita interpret efyashupa. Efyashupa. Lelo, alo. Eh, twakwata amalilo kabamba afwa. Eh, afwa kabamba. Alright. Ah. Chalo echimwe bantu bakwa Lesa chalishupa. Chalo tachaba bwino nakalya iyo. Kanshi konse uko muletumfwila mwe bantu efyachitika ede ya lero ya pamande tubukile fye bwino lero ukutila tilimbe fintu kuti fyabe ifi nomba na ena. Lero Lesa aba nechalinga pa mweo wa muntu. Tulamupepesha Lesa mwe bantu bakwa Lesa. Lesa development twabuka na ena mwe bantu iyo. Kane ifyo wingalondolola. My condolences. Awo munesu mwe bantu. Ah, chawe chinacho mwe bantu. Asho. Kanshi area shiri mwe bantu. Chavipa twamukwingisha bode mwe bantu. Tushite nani? Ya munesu kabamba. After ali bako bwino mailo twamfana bwino kutira tawo munesu ali bwino. So kanshi ajoa. Kanshi mwe bali kufyalo. Kufyalo mwe bantu bakwale soko. Eli achitwatumibukishe ukutira tikabambo munesu. Wa umfire ko bwino mailo au keno munesu mwe bantu anatusha. Atusha. Yashidi mweri shiweme ya kutira ati akubuka ule mfano omutwe ule kalipa. So tulepepesha Lesa mwe bantu bakwa Lesa nshita neshita. Okay, twachisa fera hivyo kutira tumie baini mwe bantu bakwa Lesa twatotera Lesa mipale pakubana ifwe from the one until twa sita witness mfa ya munesu bonse pamo Lesa le mipala mwe bantu bakwa Lesa lelo pali chalinga icho Lesa lefwa kutira ati kaili muntu uli wonse Lesa ali mukwatira omwewo wakwe pamwe pa life ya muntu. So umunesu kabamba afwa. So tapale ifyo twingachita mayo mwalala uli fumu twakwati ndosha kabamba wafwa. Yeah. Okay, ma. Okay, ma. Ah. Mkwai. Ah. Claro. Ah. Yeah. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.